hoolimata kevadisest vihmast läheme täna mööda katuseid kõndima ning vaatame seda, millised katused sobiksid kõige paremini just miljööaladel asuvatele majadele. Kõrgemalt avanev vaade vanadele puitmajadele pakub meile võimalust tutvuda erinevate katusetüüpidega. Ajalooliselt on Tallinna eeslinnade katuste seas esindatud peamiselt lenderimajale omane viilkatus ning kelpkatused. Viimased tulid kasutusele just Tallinna majatüübi juures. Varasemad Tallinna majad olid harilikult madalama kelp- või viilkatusega, hiljem majatüübi arenedes tulid juurde mansardkatused, kõrgemad viilkatused ning poolkelpkatused. Kuigi näiteks lenderimajal on algupäraselt olnud tõrvapappis katusekate, hakati alates läinud sajandi 20. aastatest kõiki katuseid katma tsingitud plekist ja käsitsi valtsitud kattega. Valtsi katuse seisneb selles, et valtsid, nagu näete, siit nüüd jooksevad need tripid, siit pannakse laudade külge kinnitused. Ja asja mõte on selline, et sellesse katusesse ei tehta aukusid sisse. No, sellel katusel on nüüd augud väljapoolt sisse lastud ja valtsidele pannakse kinnitus. Tripid, noh, võime natukene näidata siin luugi kõrval. Näete, siin on valts, siia vahele nüüd pannakse see trip ja siis on ta siit ühesõnaga nüüd kruviga siit niimoodi kinni lastud. Me saame alati neid valtse nihutada, me saame neid maha lüüa, me saame ruumiliselt neid kahe korra keerata topelt, me saame kaarekesi, me saame erinevaid vorme. Keerulisi vorme lihtsalt ära lahendada, mida ei võimalda meil kahjuks näiteks ruberoidmaterjalid või muud materjalid, noh, ütleme kiviga ka näiteks, et see, sellele katusele me saaksime väga vähe kivi panna. Ja paraku ka kivikatusel on plekist neeluosad ja ka rookatustel on vahest mõningad plekkosad, nii et noh, ütleme, et plekk on selles mõttes eks hea universaalne asi, mida siis meistrimees vastavalt oma oskustele saab pöörata, keerata, ja selles siis sellise, ütleme, nagu ülikonna majale ise meisterdada. Valtskatuste tegemisel on traditsiooniliselt kasutatud tsingitud terasplekki. Ülevärvituna peetakse seda üheks vastupidavaimaks katusematerjaliks üldse. Värv, millega vanasti katused üle võõbati, on linaõli värv. Seda soovitatakse kasutada ka praegu, sest värv kaitseb plekki, kuid peale saab linaõli värvi kanda alles paar aastat peale katusepleki paigaldamist. Aga tsingplekk, jah, tema niimoodi paigaldatakse ja soovitatakse teda siis paari aasta tagant värvida, aga minu kogemused näitavad, et oleme kalamajas pannud katuseid ka 10 aastat tagasi ja see ei ole isegi rooste täpiline. Siis me peaksime jälgima tsingpleki paksust teraslehele. See tähendab seda, et Soomes ja nüüd viimasel ajal teadlikumad kliendid juba teavad, et ühel ruutmeetril peaks olema vähemalt 350 grammi tsinki kattematerjalina. Kaasaegsed tehased pakuvad ka hästi head värvitud materjali, nagu me siingi praegu sellel maja juures näeme. Need on kenad ja kuum töötlemisega saadakse see värv küllaltki hästi sinna kinni. Aga siis tuleb arvestada seda, et see pinnakate sellel materjalil peaks olema purr. Ehk pural. No ta nüüd natukene erinevalt, aga teda kutsutakse pural pinnakatteks, et ei oleks tegemist polüester pinnakattega. See on ka värvitud, aga ta on, ütleme, töötlemisel ja kõigil natukene nõrgem. Ja tema, ütleme, sellise valtsimise puhul on probleemsem. Ja jälgima peaks nüüd seda, et kui me nüüd seda pinnakatet paigaldame suvel näiteks, et siis mehed ei oleks seal väga pidi higistaks. Sest higi reageerib. Samamoodi reageerivad katusaknad, veluksid. Nad ei reageeri kohe, higi reageerib kohe, aga ütleme, kui me paigaldame või on paigaldatud miljööalalega kuskile lisavalgusaken ja see on veluksi oma ja tema ümbrus on tehtud alumiinium materjalist ja meil on tegemist näiteks tsinkplekk katusega, siis minu kogemused näitavad ja pildid, et 8 aastat läheb selleks aega, siis selle katusakna alt hakkab rooste. Paraku tekib jälle nii nimetatud reageerimine. Ja muidugi soovitan ka siis teinekord, kui on sellised välja ehitatud või eendid, et me ikkagi võtaksime ka kohe kasutusele tuulekastid.
et see on ka ikkagi maja osad, et ei saa päris nii, et üks mees paneb ainult pleki ära ja pärast see tuulekast jäetakse, et kui on vähegi võimalik, siis oleks mõistlik see ka kõik ühes komplektis ära lahendada. Kui ees seisab miljöalal asuva hoone katusevahetus, on mõistlik jääda traditsioonilise valtsplekkatuse juurde. Ajalooliste asumite ning vanade majadega kaasaegsemad profiil või kivikatused lihtsalt ei sobi. Millest aga alustada katuseremonti puhul? Minu soovitus on alustada teha ikkagi natukene päris palju kodutööd. Alustada üldse sellest, kutsuda keegi kohale nüüd. Kas ta nüüd on firmast või te leiate meistri või mida iganes kuulata tema jutt ära. Võtta selles mõttes nagu hinnang, et kuidas on aluskonstruktsioonid. Ja mina, kui olen nüüd käinud katuseid vaatama, siis alati olen öelnud, et esimene asi tuleks teha korstna otsad korda. Selleks on tuletõrje või ütleme korstnapühkijad, kes tulevad ja ütlevad teile täpselt, et mis olukorras on korstna otsad. Et ei juhtuks nüüd seda, et me hakkame katuse katet vahetama. Ja kui katuse kate on vahetatud, siis üks mees ütleb, et mina teen ainult katust, mind korsten ei huvita. Ja siis tuleb teine mees ja hakkab selle ilusa katuse peal siis trampima ja segusid vedama ja ühesõnaga ütleme kahjustab juba katuse pinda. Et tööde järjekord oleks selline, et kõigepealt korstna otsad korda, siis kui on vähegi võimalik pööningutel vaadata, hinnata ütleme laudise olukord ära ja kandev konstruktsioonide olukord ära. Siis vaadata, kuidas on fassaadile vesi peale läinud, et mõnikord on vahest sadeveed juhitud maja nurkadesse. No on lihtsalt arhitektuuriliselt ja tehniliselt selline lahend. Mina soovitaksin jälgida raudset reeglid kõik vesi maja nurkadesse ja võimalikult kaugemale. Ja alati veel, on ka miljööväärtuslikul aladel, kus on vihmaveetorud pantud seinte sisse. Et ütlen ausalt, et see lahend meie kliimas kahjuks ei toimi. Need torud lähevad esiteks umbe ja nad külmuvad ja maja sees konstruktsiooniga, et soovitaksin sellisel juhul sadevete veesüsteemi igal juhul tuua majast väljapoole. Üks vihmavetoru kaasaegne, mida müüvad, need peaks 80 ruutmeetrit vastu võtma. Et ei juhtuks seda, et liiga palju vett on juhitud näiteks ühte vihmavetorusse või panna lisa vihmavetoru või ja leida see lahend. Katusetööd ei piirdu ainult välise küljega. Katuse alla jääb pööning, mis tänapäeval ahvatleb korteri laiendusi teostama. Katusekorruse väljaehitamine sobib aga piisavalt kõrgete katustega hoonetele ning selliste tööde puhul tuleb kindlasti konsulteerida päästeametiga. Seespoolt tuleks meil nüüd jälgida seda, et millised on nüüd meie kandev konstruktsioonid. Et kas nad on nüüd kuskilt läbi paindunud, on neil kalded õiged ja kuidas on laudise olukord. Siin nagu te näete, on kohati pandud lisalauda juurde, kohati on jäetud vana laud ka isegi alles. Sellepärast, et on tegu olnud tuulduva pööninguga ja laud, mis saab mõlemalt poolt õhku, on küllaltki hästi säilinud. Muidugi on ka, kui miljööväärtuslikul aladel näiteks nüüd, tahetakse pööning välja ehitada, siis loomulikult tuleks hakata seda konsulteerida arhitektiga ja tuleb ehitada mitmekihiline katus. Siin te konkreetselt näete, kuidas on ka vana plekk oli samamoodi ja vasta lauda oli pantud. Ja seda samas traditsiooni me oleme siin ka jätkanud, sellepärast, et seda ruumi välja ei ehitata. See ruum jääbki selliseks, vaid siia nüüd meie plaanipäraselt korterühistu tahab soojustada ära ja on teinud käiguteed. Ja lisaks on alati veel tehtud ka lisatuulutusavad juurde. Et tuleb jälgida tuulutust, et sellisel juhul puitkonstruktsioon säilib hästi. Loomulikult peab olema luuk. Ja luuk võiks samuti vastata nüüd ühesõnaga tuletõrje ohutusnõuetele, et päästja ikkagi läbimahuks. Mainin selle koha peal seda, et vanasti väiksed luugid olid ehitatud ja tuleks nüüd seda kaasaks, et nõuet ikkagi ka jälgida, et luuk oleks suurem. Vanas korteris remonti tehes võime ühel hetkel silmitsi seista sajanditaguste tapeetidega, mis on aegade jooksul mattunud üha uuemate ning moodsamate tapeedikihtide alla.
Kindlasti ei tasuks sellise leiu puhul rutata seinas oleva kultuurikihi eemaldamisega, sest vanade tapeetide näol on tegemist olulise infoallikaga hoone ajaloo ning selle sisustuse kohta. Tapeetide dateerimine iseenesest on väga keeruline, sest et ühte mustrit võib olla kasutatud päris pikalt, no ütleme 10. jagu või 20. jagu. Aga mis võib osutuda heaks viiteks tapeedi vanuse määramisel on näiteks makulatuur, mis on tapeedid all kasutatud, seega siis kas ajalehed või mingisugused toimikud või siis tapeedi paani servades oleva informatsiooni järgi, et tapeedi paanide servades on tihti peale ka trükitud peale tootja nime, peale mudeli nimetuse, ka tootmise aasta. 19. sajandi lõpu ja 20. sajandi alguse tapeedid on olnud väga mitmekesised. Need on valmistatud igasugusele maitsele ning ruumifunktsioonile. Näiteks üldkasutatavates ruumides, nagu koridorides ja trepikodades, kasutati tihti tapeete keraamilise plaadi imitatsiooniga. Aga millist värvitooni kasutada, sõltus juba ruumide asetusest ilmakaarte suhtes. Nii kaunistasid lõunapoolsemaid tubasid külmemate toonidega tapeedid ning põhjapoolsemaid ruume soojemad toonid. Aga 20. sajandi alguse tapeedid, no me teame ju seda, et 20. sajandi alguse stiili või kujundust mõjutas just Jugendstiil Art Nouveau, milles siis esinevad väga palju just taimornamenti ja ka inimfiguure. Ja taimornamendiga tapeeti on ka väga palju Tallinnas leitud ja neid on tavaliselt siis koos bordüüridega on leitud väga, väga häid näiteid. Sajandi vahetust veel iseloomustava tekstiilimitatsioon tapeedid. Näiteks minu taga on siin üks tapeet, mis on imiteerib väga või näed illustreerib just sellist tüüpi tapeeti, mille puhul on näha siis kas seda näiteks lõimejooksu või mis imiteerib põhimõtteliselt nagu mingisuguse tekstiilikute, et kas see on olnud skootud tekstiil või tikitud tekstiil, et just sellist tekstiiliimitatsioon tapeeti on sajandi alguses olnud palju. Ja 20. aastatel on olnud tapeet väga tugevalt mõjutatud erinevates kunstivooludest. On olnud ekspressionistlik ja kubistlik kunstivool, kus siis tapeetide kujunduses on väga palju kasutatud väga tugevaid värvikontraste ja hästi tugevaid värve, mis tulevad ka eestiaegsetes majades väga palju esile. On väga sügavad sinised toonid, tugevad punased, roosad, kollased, oranžid toonid. Ekspressionistlik ja kubistlik joon tapeetide kujunduses kaob ära kuskil 1925. aastal ja peale seda hakkavad tulema sellised väga lihtsa kujundusega tapeedid, kus on siis näha kas mingisugust geomeetrilist joont või siis kerge säbruga tapeedid, mis inglise keeles nimetatakse porridge ehk pudru tapeet, nii-öelda, kus siis üks värv jookseb teisesse sisse ja ei ole nagu sellist üldist mustrit nii-öelda näha, nii nagu meie mõistes tänapäeval muster on, et see on pigem selline värvide virvar, aga see iseloomustab just tolleaegset ideed, et tapeet ei tohi imiteerida midagi teist, kui ta on. Ja see tõttu just, et tapeedi puhul on öeldud, et tapeet ei tohiks imiteerida mingisuguseid muid materjale, näiteks kas mingisuguseid taimornamenti, kivimeid, puitu, mis iganes. Kui tihti on tulnud Tallinna miljööalade vanades majades ette tapeedileidusid? Tapeedileide tuleb tegelikult ette alati. Eriti Tallinna sellistes miljööväärtuslikes piirkondades, sest viimasel ajal on seal väga palju tehtud remonti. Korterid on korda tehtud ja remondi käigus need tapeedileiud tulevad ette ja siis need lähevad rõõmsalt prügimäele kõik. Sellepärast, et inimesed ei oska sellele tähelepanu pöörata, et võiks alles hoida mõned tapeedi näidised sellest vanast korterist. Mida on üldse Tallinna vanadest majadest leitud siis? No, põhimõtteliselt on niimoodi, et ega väga sellist seina paljaks kiskumise moodi ei ole ju olnud varem. Varem oli see, et vanale tapeedile läks uus makulatuurikiht peale ja jälle uus tapeet peale. Seega siis see kihistus, mis mingisugusest hoonest
pärineb ja kui ta on nagu tsaariaegne hoone, siis see kihistus on nagu annab läbilõike kogu selle hoone interjööri nii-öelda kujunduse ajaloost, et seal algab siis nagu näiteks siis kas tsaariaegsete näidetega, siis on seal 30-ndatest näiteid ja hilisemaid täpselt samamoodi, et see nüüd olenebki sellest, et kui vanast hoonest need näidised on võetud. Nii, Kadri, selles Kassisaba majas on välja tulnud üks huvitav tapeet, et lähme vaatame, et äkki sa natukene räägid, et mis ajastusse see kuulub siin? Põhimõtteliselt antud tapeet kuulub 19-20 sajandi algusesse ja tegemist on siis tekstiilimitatsiooni tapeediga, et kui sa vaatad hoolega, siis ta kaugelt tundub, et oleks nagu tikitud või kootud kangas. Ja antud juhul on tegemist siis sellise kolmeosalise seinakujunduskeemiga, mida kasutati juba 19. sajandi lõpupoole. Et see hakkas kuskil 1870. aastatel levima just saksakeele ruumist. Kolmeosalise seinaskeemi puhul on kasutatud kolme erinevat tapeedityüppi. Et esiteks tapeet, nagu me siin näeme, on keskmine tapeet, ehk siis üldpinda kattev tapeet on ääristatud bordüüriga ja bordüüri ääristab veel omakorda äärisriba, et mis võis olla kas siis väga tagasihoidliku mustriga või ühetooniline. Aga antud juhul on veel äärisriba ääristamiseks või raamistamiseks on kasutatud veel teist bordüüri, et see on veel väga, palju luksuslikum olnud. Kas antud seina puhul on siis ülemine osa jäänudki tapeediga katmata? See antud osa ongi niimoodi taatluslikult jäetud katmata. Ja et 20. sajandi alguses on väga paljus, väga mitmel pool kirjanduses soovitatud just tapeet madalamalt ära lõpetada. Et siis nii-öelda visuaalselt seda lage kõrgemaks tõsta. Vanad tapeedid on headeks stiilinäideteks, kuidas vanasti kodu sisustati ja millised värvid või mustrid moes olid. Kellel vähegi huvi, tasub kindlasti tapeedi leidudes koostada oma väike album. Või kui makulatuurikihjal paljastub terviklik vana tapeet, siis miks ka mitte seda lausa seinal säilitada? Oleneb tegelikult sellest tapeedi seisukorrast, et kui ta on tugevalt kas niiskusest või hallituses kahjustada saanud, näiteks antud paljude selliste puithoonete puhul on niiskuskahjustus väga, väga tavaline, siis muutub see küsimus loomulikult, muutub see küsitavaks, et kas on võimalik tapeeti säilitada. Ja sel juhul mina soovitaks koostada eelkõige tapeedi näidete kataloog, et kui on soov ikkagi mingisugune jälg maha jätta, sellest, et milliseid tapeete on kasutatud interjööris, siis kõige parem on koostada just kataloog. Kui inimestel on kannatust ja tahtmist sellega tegeleda, siis loomulikult ma soovitan näiteks kas või üks sein säilitada. Säilitamise jaoks on loomulikult vaja spetsialisti abi, et igaüks nagu oma tarkusest võib küll midagi teha, aga ma ei tea, kui hea see tulemus võib olla, et loomulikult spetsialistide poole pöörduda ja küsida, et nõu, et mis siis antud juhul erinevatel puhtudel teha. Siin on nüüd välja tulnud üks hiljem ehitatud vaheseina alt, üks 30-ndate tüüpiline selline tapeedi näidis, mis on siis samuti ka ülevalt bordüüriga ääristatud suhteliselt madalalt. Ja selle all on siis hilisemaid kihte, erinevaid, et suhteliselt sellistes tumedates toonides. Ja see ruum on olnud ilmselt köögi osa või selline majapidamisruum. Ja siis need algsed tapeedikihid on sellised tumedad. Ja siin on nüüd hästi näha ka see, et all on palk ja selle peale on siis pingupapp kinnitatud, et siin on näha ka naelakohad, et pingupapp on kinnitatud palgile, kinnitatud veel omakorda naeltega ja siis selle peale on siis tapeedikihid. Ja niimoodi vaikselt saab selle siit lahti võtta. Siis niimoodi. Ja ma kasutan selleks pahtilabidet
ja vaikselt tuleks see lahti siit võtta. Et veel siin ennem oli, siin on juttu olnud ka sellest, et kui tapeedi näidiseid seina pealt võtta, siis võtta võimalikult suuri tükke, sest et ütleme, et kui on mustri kordus, mille üks osa satub selle naela augu koha peale, siis parem võtta suurem tükk, kui siin antud juhul ei ole küll võimalik väga suurt tükki võtta, aga parem võtta suurem tükk, sest see naela kohad võivad olla sellised, et sealt ei saa seda tapeeti nii kergesti kätte. Milliste vahenditega oleks kõige mõistlikum kodus ise vana tapeeti puhastada? No, pinna puhastamiseks on sobivad kõige paremini loomulikult pintslid. Et see on täiesti Eesti ehituspoodides on olemas sellised, millega saab pealmise muhtsuse, et vaadake, kuidas tolmub. Et siit saab põhimõtteliselt pealmise muhtsuse juba maha pühkida, et ikkagi endast eemale, et mitte seda sisse hingata. Ja ideaalsel juhul muidugi kasutada respiraatorid kanda, et mitte siis tolmu sisse hingata. Aga järgmine etapp oleks siis tuleks, järgmise etappi jaoks tuleks kasutada kõige tavalisemad söekustutuskummi, et mis seob siis pindmise mustuse, mis pintsliga eemaldunud endaga väga hästi. Et ma teen näiteks ühe puhastusproovi, ma olen siin juba paar tükki teinud. Näiteks, kui te näete, ma teen siia ühe ruudu, siis seda on palju lihtsam jälgida. See imeb, et siin on juba näha, kuidas see pinnaga seob ennast mustus. Et siin on näha, jah, et kuidas on tekkinud selline tunduvalt puhtam pind. Kui nüüd keegi otsustab vana tapeeti eemaldada seinas, siis kuidas oleks kõige õigem, et ei rikuks ära? No põhimõtteliselt, kui tegemist on hästi paljude tapeedikihtidega, nii nagu antud ruuneski on näha, siis võtta tapeete kõik koos, ikkagi mitu kihti koos. Ja mina soovitan võtta võimalikult suured tükid, et ütleme paanilaiusena, mis põhjusel võtta nii suuri tükke on see, et paljudel tapeetid on väga suured mustrikordused ja on öeldud seda, et mida suurem mustrikordus on tapeedil, seda luksuslikum on tapeet, seda kallim on see tapeet olnud. Kui tapeeti hakata alle võtma, siis alustada seda alt poolt, mitte ülevalt poolt, sest et kui ülevalt poolt hakata tapeeti alle võtma, siis ta kukub oma raskuse jõul alla ja võib siis mitu kihti korraga ära murda ja tapeeti sellega kahjustada. Tapeedi ajalooga ei ole Eestis väga tegeldud. Seni ainukene kogu Tallinna puitmajade tapeetidest kuulub tegelikkuses eeslinnade uurijale Robert Nermanile, kuid uudistamas võib seda käia ka säästvrenoveerimise infokeskuses. Seda rõõmustavam on uudis, et suund digitaalse tapeediarhiivi loomiseks on võetud ning varsti on kunagisse tapeedimustrite ja stiilidega võimalik tutvuda ka interneti teel. Nüüd on algatatud selline ajalooliste tapeetide nagu digiteerimise andmebaas, kus siis Kadri Kallaste on selle projekti algatanud ja võib siis need meie kätte toimetada. Siis need näidised jõuavad ka kõikide teiste inimeste interneti vahendusel, kes siis otsivad endale vastava ajastuga sobivat tapeeti. Tänases saates jõuame lõpule ka akna restaureerimisega ning räägime sellest, millised on akna värvimise põhitõed. Kui me siis linaõli värvi võtame, et siis avame kaane, siis on alati näha, et see värnits on pinna peale tõusnud, et siis alati enne värvimist tuleb värv korralikult värvi segada. Linaõli ehk siis keedetult linaõli on värnits ja värnits sideainena siis toimib palju paremini. Aga miks seda laialdaselt ei kasutata, on see, et ta on kallim kui siis tänapäeval kasutatavad sideained ja ta kuivab kaua. See on üks suur miinus, aga ajale ta kestab jälle paremini vastu. Nii. Ja alati on
parem värvida mitu õhukest kihti kui üks paks kiht. Siis õhuke värvikiht kuivab korralikult ära. Ta jääb ilus silepind, et ta ei tõmba kortsega krobeliseks. Esimese värvikihi puhul jääb puit kergelt läbi kumama, aga teise värvikihi puhul juba tagatab ilusasti meil. Puidupinna ära jääb ilus. Väga hull ei ole, aga üldiselt on jah nii, et kui liiga seda värsket kitti värvida, siis tulevad pintsli vaot, riibud tulevad kitile. 3-4 päeva võiks oodata. Ja kuidas värvitakse? Värvitakse siis millimeeter värviga klaasi peale. Ja mõte on selles, et kui vihm sajab, et siis mööda värvitud pinda see vesi juhitakse ilusasti klaasi peale, et tal ei oleks mitte kuskilt mingit võimalust ka klaasi ja kitti vahele ronida. Üks värvikiht kuivab kuskil 3 päeva, et siis pärast esimest värvikihti võiks 3 päeva oodata ja siis saab teise värvikihi peale tõmmata. Kruntvärv, esimene värvikiht ja teine värvikiht ja ongi aknad valmis. Pärast värvimisi on siis klaaside pesu ja ka hinged, käepidemed tuleks ära õlitada. Et siis on ka metall osad hooldatud. Kui nad on tugevalt puidupilles kinni ja kui aken ilusasti käis raami sisse kinni, ta ei kuskilt ei käinud millegi vastu, siis jätame metallpinnad paika. Ja samamoodi nagu puidu pealt kumma õhupuhuri ja kaabitsaga, siis samamoodi ka metall detailidelt me saame kumma õhupuhuri ja kaabitsaga selle vana värvi eemaldada ja metalldetailid siis väritakse üldjuhul sama linaali värviga üle. Natuke vastupidamavad on metalli jaoks mõeldud, näiteks katusevärvid. Ja aknaid siis ei värvita ülevalt, nagu siin on näha, ja alt. Ja selle kaudu toimub siis puitu sattunud niiskuse väljaaurumine. Kuskilt pragude vahelt ikkagi niiskus satub puidu sisse ja ülemise alumise pinna jätame siis värvimata. Me ta krundime ära, aga värvikiht ei pane peale, et siis oleks koht, kus niiskusel välja aurata. Selleks korraks on Vintskapis Soklini saated lõppenud, et loodetavasti saite siit mõtlemisainet ja kasulike nippegi, mida suvekuudel katsetada. Uute kohtumisteni juba sügisel.